Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Upper Dillaji ahavar arat atum mesen atovar kavedet ajok kedam kevang aphan penang an akesung chechak nanglo. Bangso pen ajok Dhansiri ahavar along kedo DRDC mate Dhansiri Rural Development Committee, Upper Dillaji Youth Team lapen Upper Dillaji KSA aro atum chepengsi chirung cherek pen rong throksose arong atovar kaselam pon. Kedamtang penang an arni pen sorkar aphan Upper Dillaji ahavar along kedo rong throk arat atum mesen atovar kelongji aphan aphong aphong choningri damlo. Bonta pini arni anta mesen atovar kelongdunde lapen mesen kejun alang kelongdundedet ajok hadak ahavar along kedo hamphang asong atum chingrumsi rat akesung pen kapajokji aphan tovar selam ponlo. Pinpur dam me Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 71 arta plengdet aphi ta sorkar pen thang avarsai kelongdundedet ajok ning kipung chepaklangsi hamphang asong atum methang arong atovar selam ponlo. Kedamtang Vosik niphai 23 arni pen pangcheng ponsi kedamtang Vosik niphai 25 arni nithom an kilometer 25 an tovar selam ponlo. Bangso ahut DRDC akongchunbang Rajesh Timung pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke kedamtang abarim EM Pradip Diphusa aphan setame rong rup atum vote jok pen pahaidunlo. Bonta ningkan 15 plengdet aphi ta thang kachingthur avarsai longdundedetlo. Laso ajok sorkar aphan patinte pin pen methang arong along lo kecharli amumar atum school kedam kevang kasiksak lapen sodet un-edet ahut se kelang ahem kachepon along kesung chetheklongsi bangso tovar selam ponlo. Lapen tovar akung soding thengpi aklimso setame eponlo pusi nangpachinidun. Hello, dak ilitum Upper Dillaji rong throk arat abangke lapu-an kesunglo je, kedamtang ningkan ko-an pen setame nelitum abangke lapuson asi chechak nanglo je, keso ke-un-e pen chenglok. Kaprek kaprek akesung setame nelitum la tovar kave lang kave pen nelitum penang an kesung abang chechak nanglo lasi. Non duhu abang nelitum sorkar aphan cholangdesi, sorkar aphan ningkan ko-an nelitum cholanglo, setame nelitum sorkar atum abangke kelangledet ajoinesi pini abang nelitum KSA lapen DRDC lapen Upper Dilla Youth Team nelitum kadokave arong arat pen nelitum chelangsi nelitum labangso asai abang nelitum rong throk arat aphan kevang kedam kemesenji aphan abang nelitum pini klem asai abang klem ponlo lapen ke nelitum labangso along asai along ako put thengpi arong setame nelitum eponlo. Lasi nelitum abangke sorkar aphan abangke nangpi achok nangpi achok, sorkar pen nangpi atovar nelitum dambom kali apot nelitum abang non ke methang nelitum ta un-an abangke nelitum lo charli asong pen ta un-an abangke non kevangji lang ta nelitum abangke lasonsi kengkam chejor ponbompo lapen ke ladak arat atum setame non abangke sorkar aphan abangke thangta cho akhador desi nelitum abangke methang jongjong pen nelitum la songthom pen ta kerap abangke kaiketa nelitum arjap ponpo. News report, Karbi Anglong Live.